Ju ju bebon lok, aja gorong bekkun gom ago. Bebon lok, icche ganno mui jibe review gorongor, se ganno nangan olode Donobi. Te Donobi ibe first time ikke gan mane ekko release gora oye, jibe nahi music video bo agedi mane audio bo distribute gora oye, aro ganno hangani viral oye. Te Donobi ganno compose gocche ar likke aro giye olode Dangubi Dimpi Chakma. Tumi jani hobor no pode oi, tar mui biography video yo banei dong, aro mui ebong tarre mui interview yo luyong. Te olode DC Music se YouTube channel lo owner bo. Te sangadik gurine dol famous singer, aro te dol dol gan gai, melodious gan gai. Pidire jedok ami praise guri sedoke hom puri jai. Te ebong ki Tibire gano gore, ta YouTube channel ot te nije Tibire gano gai. Te ei gannot, Donobi gannot starting ot sunode side ekkana hikke ekkana alsi gore mane de, hintu music an start obo sittun dhurinei ekdom dole sangadik gurinei, thik age? Te iyot ta loge aro mane tare bol diye Dangu FM Bru. Te olode rap part an gocche, thik age? Especially se reels, mane 5000 sekke reels oyonne ikkun Instagram ot, Facebook ot viral oye sangadik gurinei. Especially ama Chakma mileun mane gabucche harucche se mileun sangadik dur tara mane dol padon aro tara najodon, reels banadon, siyan sangadik gurinei gom. Ama Chakmatte aro ikko gurinei gane banele bari gom obo. Te ei ganot puro ekdom dol example sekke gurinei. Mui bar bar agedi huyong, ekkiyo hongor je mane reels banele mane ganun viral on. Thik age, te ei gurinei mane ama Chakma ganun views pebar sujog. Karon Tibire ganun views ejonne YouTube-ot tara olode ekdom reels banan, egoje najon, mono dugodo najon, hujiyo najon, egoje tara views on. Te ikkunu bana iyun noi, Tibire biline noi, Punjabi ho, Nepali ho, Bollywood ho, bek sik gurinei mane nuo puron gan hokke viral on, patta nei. Esonte reels banana te sangadik dorkar. Te reels hokke banei pariba, jekkene hi ganun mane distribution platform-ot sara jai. Tar mane Spotify, ho Apple Music, Instagram, thik age? Ei sik gurinei mane Hungama, Apple Music, ei sik gurinei mane sarile te mane hi hoide reels banei parede. Music director olode Poddo Meska, sangadik gurinei dol oye, thik age? Te iyot hintu music video bo ebo, hintu ekkana somoy lagibo, video ebo, thik age? Se homosto jar je huji mane, egoje mane ganno suno, tumi najo, hono hissu osubidha nei. Hintu ekkan disadvantage dilunge, hoi ekko YouTube channel-ot mane thumbnail-o lagile, ulta pulta thumbnail lage lagai, Donobi gurinei mane out now, out now gurinei mane don. Hulile mane bana ganno bajede. Te sik gurinei manye mane misinform o jadon, aro egoje 90,000, 60,000 sige views padon. Thik age? Jibe nahi views ejer tatte do dole channel-ot monetize obo, bala oye. Hintu sik guri dene je ekkena wrong. Thik age? Sikke gorana je ekkena wrong mane gom noi. Anyway, tomare hoidong full music video noi jebo, music video bo obo, Bollywood-o sanye, thik age, poredi obo. Hintu ikkun olode bana abajote audio bo. Tumi mane suni pariba, naji pariba, hono osubidha nei. Te mo torobottun ganno sangadik guri mui dol piyong, especially reel-un sele mane aro bej gom lagibo, karon iyot music video bo agedi noi je, just mane sonotte tara ja style-otte najodon mileune, ja jik gurinei feel godon sik guri najodon. Mui mone gorong producer bo Dangubi Dimpi Chakmar te mane je reels-ot dol age, bej dol oye, siyottun tara dance step-ani te mane sigi paribo, copy gurinei ta music video bot te apply guri paribo. Mone hole mui do aja gorong nahi jiyottun nahi ogot jani talented mile, dol mile jani najon, se actor-ore offer dinei te ani pare. Mui siyan babonge ai. Te personally ei ganno muiyo bari dol piyong. Te muiyo aja gorongor music video bo jari ele mane bari gom lagibo. Bej deri no gorile dol obo. Te jai hok, bebon lok, mor icche review an ittur, jani gom pele mane ekkana like, comment, share guri diba. Ar jodi first time jodi channel ot dui gurinei tomare hujuli gurim, channel ekka subscribe guri diba. Lak pebong next video, se kom pojjonto gome thakko, bye bye, take care.